Sok nah tunggu nyakai tunai keberasi mereka hampai tor non tinggi lebih kan hampai tin anghannya pada tangai tongo ni alma kathar hafwagara chapter 1 ni pondoro nang puri banyai kobor sejak tongo Sudan ni hafwagara abiyang Israel ni hafwagara Nebat ni busla Jeroboam hafwagara samani noka bisi cicar fru abijam Judea ni hafwagara sao bo Jerusalem noka bisi tham bogra ngai thaitar ke binbuma engka abisalom ni usajak maka bo bufa sumjogrok klai langma haino klai kya cucu Daud ni bekha hai ke bini bekha suwarayung kaitun thani soike tonglia tamo ke Daud ni bagise suwarayung bini kaitor sati kaisa rekha bini yakchu o Jerusalem bugra engnani tai Jerusalem kara khlaina na bagui usachela khoroksa rekha tamoni hinkhe Daud suwarayung ni mokolo chajakma simi se khlaikha bo thai asak no kaitor bono dagima kogrok ni ayang uyang wnglia soi hitisa Uriah no simi se dera rwsio abia kwthang tonglang sak no Rehoboam bai Jeroboam joba nanglai mangma thangka tabuk abijam tanglangma samung kok tei bini samung tangmani kok rok ha Juda ni hafwagara ni bosoni labima bijabo swijaklia da wngkha ba abijam bai Jeroboam joba nanglai mang thangka abijam thwikya tei Daud ni kamiyungo bini chuchusong ni simalwng phokjagkha tei bini yakchu o bwchwla Asa bugra chakha Judea ni bugra Asa Israel ni bugra Jeroboam hafwagara tamani nokha bisi nui Asa bugra chakha chao heke bo nokha bisi bwrwisa Jerusalem hafwagara chakha bwchui maka wngkha Abisalom ni bwchajak Asa buchu Daud ni haino suwarayung chajakma haino khlaikha bo bebak tongmung sidra tongnai chwla tei bwrwi rokno hani tiklai rwi rohorbaikha tei bini chuchusong rok tagmani bebak mwtai rokno norwi kiui baikha bo bwchui maka nobo Israel ni buma wngmani norkha tamoni hingba bo maikhul hamrwnai mwtaijak hwnjakmani Asherah ni mwtai takha tei Asa mwtai takjakno tanwi Kidron twisa ni harungo sokha tamo khe bo hatai rokno khe nukliya haifano bo thwi asak no bini suwarayung ni kokno khwnawi thangkha bo kaitor ni thani yafarma manwi rokno noktharno tonkha abo kwrwi bo sak bo rwphai tei rangchak rokni manwi rokno yafarkha Juda ni bugra Asa bai Israel ni bugra Basa borok khoroknwi bugra chawi tonglai sakno choba nanglaimang thanglaikhা ha Israel ni bugra Basa ha Juda no kebengwi bachakha tei ha Juda ni hafwagara Asa ni ha o khoroksa bo thangkhai khlaimanya tei khlaina bagwi rama no songchakha heke Asa suwarayung ni nokni rangkhogo karwi kwlangjakma bebak rangchak tei bwphai rok nawi paikha tei bini seleng ni yago yafarwi rwkha tei hafwagara Asa bormo hai hinui saui taborim ni bwchwla Ben-Hadad heke Asa suwarayung ni nokni rangkhogo karwi kwlangma bebak rangchak tei bwphai rok nawi paikha
tei bini selengni yago yafarwi rwkha tei habukora asa borok hai hinui saui. Tabirmon ni bwsala Behanadad tei bo wngkha Hezion ni busuk Damascus tongnai Syria ni habukora Hadisi ni afasang bai bwfasang yak baksa wngnai tei khe chwngbo haino yak baksa wnglai mano. O rwphai tei rangchakrok wngkha bini bagwi li rohorma se hekhe nwng tabuk Israel ni bugra basa bai halo kak sidi hekhe bo bini sengkrakrokno ani hani rosai ma atlangnai. Habukora Behadad asa kok rohorma no narwkha hekhe bo bini sengkrak bokhorok no dagiwi rohorkha Israel ni kamiyung o sengkrakrok no twiwi habwi sidi hekhe borok Aijon, Dan, Abel, Bet, Maka bebak Sinerot no tei Naphtali ni bebak amchai no nabaikha bugra basa a kokno khana kheno bo Rama no songchana mwthak kha tei Tirza no tongkha bugra asa ha juda gwnangwi kok saklai rwkha bebak no phaibai di khoroksa bo karjagwi mano hekhe borok holongrok tei buphangrok Rama ni a basa o thangna bagwi samung thepama a holongrok tei buphangrokno kwrwngwi thangkha. A manwui rok bai a asa Mizpah tei Geba no tisakha abo wngkha Benjamin ni amchai ni kamiyung. Asa khlaima bebak samungrokni khorok bini phan ni kokrok bo tangma bebak samungni kokrok tei bo songchakma kamiyungrokni kokrok bebak no ha judani habagorani bosongni bijap laibuma o swijak kwrwi diba tamokhe bo chakra wngfru yakungmaya bemuk bai manjak langkha asa thwikha tei Daud ni kamiyung bugrarokni mangkhorok bai baksa no bo phupchakha hekhe bini yakchu o bwswla Jehoshaphat bugra chakha. Israel ni habukora Nadab Juda ni habukora chama nokhar bisik nui ni jora o bugra Jeroboam bwswla Nadab hai Israel ni bogra chao tei bo nokhar bisik nui bogra chakha bini slai swkang bupha subrayung ni thani chumchok khlaima hino tei bupha tonglangma hai kheno tongkha tei subrayung ni mokol o bo chumchok khlaikha tei abo bai no Israel no chumchok kiklaikha hekhe Isakar bosongni Ahiya ni bwswla Basa bono kwbangniwi hamya kwchapkha tei Basa bono Gibeton no butharkha. Abo wngkha Filistine rok ha tei bini sengkrakrok Filistine ni Gibeon ni kamiyung o yago chopkha. O wngmani khe ha Juda ni habukora asa bogra chamani bisik tham ni jora o singo hekhe Nadab ni yakchu o basa bugra chakha. Ha bugra chakheno habukora Jeroboam ni bukhungni bebak no butharbaikha subrayung bini sedeng Shilo o tongnai yari Ahiya ni khubtwi samatwi no Jeroboam ni nukhungni khoroksa kwrwi twi butharbaikha. Mo wngma khe Jeroboam chumchokrok khlaimani bagwi tei bo abo bai Israel no chumchokui kiklaikha. Phiya bini kha tholma bai Israel ni subrayung kaitorno jodi rwmani bagwi se omo wngo. Tabuk Nadab khlaimani bebak samungrokni kokrok no Israel ni habukorani bosongni bijap o swijak kwrwi diba ha Juda ni bugra asa bai Israel ni bugra basa
borok kwthang tonglaisag no thagiya choba nangnai mang thangkha. Israel ni habugra basa. Judah ni habugra Asa bugra chamani nokhar bisik tham ni jorao ahiya ni bwswkra basa Israel ni habugra chao. Bo Tirza o nokhar bisik rwchi bugra chakha. Bo subrayung thani sumchok khlaikha tei Jeroboam tonglamma haikhe no tongkha bini sumchok bai khe bo Israel rok no sumchok khiklaikha.